Jerry Falls go dtí an chlár? Gur mai god. Okay, Mám buíoch leat a bheith cant leat. okay, cool. Fís ag brathnú ar nuach TG car an teachan seo caite Jerry agus fecham grabh códáil bblion tú le gcuibh. An féidir le caintlum faoi an AGM a bhí gcuibh? Oh, yeah, okay. Well, the AGM agam I went around me, agus the shin gone talked of more the rudra ta brumor onid egandala agus gamomor cost on a worry kunde we o ke goil dini a gearu service all nak will la fall sakaluder agus sé an fiber will on tá na Dr. Child Tatoya tá si déimi he in an áitne agus sin 5 more mar tá daine ag glorag service le all déidir go bhfuil rud a hála dóibh agus ní léon Dr. Child Tatoya le fád agus mar sin ní mór dóibh go dtí an anad éigeandála agus marhealar sin tá brúmór ar an anad éigeandála agus níl siad an service ceart a car a bunda na daoine sin a bhfuil a tastáil agus sin 5 mór mar tá seans ag an tír service mai all den na daoine tá méid go Dr. Child le fall in áit a bhfuil a géireadh an service sinna cumad agus in áitne cosúla Mulranny tá alánabar de gach Dr. Child Tatoya ag tá siad ar an amseo an HC choras Jack locum agus sé an costaton locum tá sé níos mó ná an costa de bheith gá Dr. Le Fall an seo agus sinne darire mar tá sé sin bhí sé sinne san Mayo News an costas mór a bhfuil siad a choramach a bheith an locum service bhí sé níos fearr dóibh do méid gá Dr. Child Tatoya Le Fall an seo agus freisin big chance acu na daoine éiste a cumad san áit mar sé rud a bhfuil a hála tá siad a gimimecht freisin na daoine éiste agus ní bé sé ag glorah áit a bheith a cónaí ar an nám nach bhfuil siad an service le fáil sa calúdar cé go nach bhfuil a service an a fan bli de father be dinig dol goji an county home agus freshen an welfare home agus in tá siad ní mór dol goji an they can do warehouse an Chuck Moore nachhfuil le fáil sa calúdar ach ní mór gohfuil si bheith dol goji an baile a bhfuil na mílta fada on calúdar an calúdar a bhfuil siad a cónaí agus ní mór dóibh dul goji an áit seo nach bhfuil éon bant leis an calúdar Cúraim ach tá sé an digan tú ar Greenfield site ní léon bant le calúdar Cúraim agus bhíon siad trú a mór den na daoine sin mar cailann siad a chrí agus cosú leis an American Red Indian cailann si a chrí agus fáilann siad bás agus bhí sé ar fiú go dtí an calúdar ach í busca agus sin nóir a mór de gach duine mar tá seans acu anis go bé slí eile acu agus an slí eile sé an calúdar tá méid arsúil an rud sin ar fé seach blin in Mulranny and they get to complete care sé an St. Brendan's Village guarantee no matter how old or disabled you are you can stay in your own community if that is your wish agus sin an what an service will fall on shop ní mór doing
Nadine sin a contáchtach na bhí siad sa bhaile Wheels on Wheels agus freisin daycare agus an sin nóir nach mén siad an ná fannacht sna túia tagann siad go dtí an sheltered housing agus sin é housing model an digan tú agus bhíonn siad an ná cónaí an sin agus béidir go méid feidh na mór acu bé siad an ná mú sideriser an campus an digan tú agus an laias all sa Britain's High Support Unit agus tá sé sin an doing agus tá méid tá sé sin bunch mór leis an colúder agus tá sebras an don colúder mar tá méid ag tarc fostíochta an seo in Mulranny agus bhín daine ag teachta go Mulranny gaciile lá as costan a worry agus carnamat agus de bailile mór le fusia all an seo agus sin é rud intach ar fad agus tá seans ag gacalúder an rud céine a dhéanamh don colúder féin dá méid an takeíocht de fáil agus na rudí a hála an seo bhí takeíocht de fáil agin as cóna chun de bhé an rialtas agus freisin an colúder seo bhí tá lán áis a gaciile duine a bheith a faracht an seo agus an seans a faracht an seo agus sin é rud intach ar fad an colúder tá fosío le fáil le gaciile duine an seo agus freisin le daine nach bhfuil as an ceapta seo tá siad ag teacht an seo le fosí all agus tá sin rud intach ar fad.